ja päevakorrapunkt number 2, selva linna arengukava 2012-2020 muutmine ettekandeks palun linna Eva Rams. Selva linna arengukava 2012-2020. Sellest on nüüd räägitud 14. septembri juba, mis oli siis avalik arutelu, enamus teist oli seal kohal ja 21. septembril toimus eelnõu arutelu ka siis eelarve ja majanduskomisjonis ja Elva linna kodule on siis ka 2 nädalat see üleval olnud, mis vastavalt seadusel on ette nähtud. Ja palun siis muuta Elva linna volikogu määrus nr. 23 vastu võetud Elva linna arengukava 2012-2020 järgmiselt asendada arengukava punktis 2.1 tegevuskava 2012-2016 tegevuste kavaga 2016-2020 vastavalt lisada. Ja teiseks asendada arengukava punktis 2.2 investeeringute kava aastateks 2015-2018 investeeringute kavaga aastateks 2016-2020 vastavalt sinna. Aitäh! Kas on küsimusi palun? Eiki Hansen, palun. Kunagi kevadel põhiliselt volikogu nõudmisel sai algatatud selline laialdasem arengukava avamine ja tegelikult seal on põhjus ka, kuna ta on päris palju aastaid juba kestinud ja kindlasti ta vajaks uuendamist. Täna on arengukava muudatusi sisse viidud ilma mingisuguse kaasamiseta. Ma ütleks, et isegi volikogu kaasamine on suhteliselt tagasihoidlik olnud, kui siin nüüd eelarve majanduskomisjon välja jätta. Kas on nii õige sellise väga laialdase kaasamisega koostatud dokumenti viia sisse põhimõttelisi muutusi ilma, et antaks sõnaõigust ka asjast huvitatud linnakodanikele selle pärast? Asjast huvitatud linnakodanikud ei olnud võimalus tutvuda. Siin kohal oli 3 inimest peale võimalikult. No me räägime eelarve strateegiast, praegu räägime arengukavast. Jaa, aga see on seotud. Eelarve strateegia koostatakse vastavalt arengukava. Jah, aga siin ongi see, et arengukavasse tehti muudatused, mis viidi ühtlasi sisse ka siis eelarve strateegiasse, aga neid arengukava muutmist tegelikult ju võite kellegi käesti küsida. Et see on üksikult inimeste suva järgi tekinud muudatused tegelikult. Need muudatusi väga palju ei ole, ma võin siis siin kohal meelde tuletada, mida lisati tegevuskavasse. Tartu maantee kergliiklustee, et see projekt oleks siis vastavalt kui avaneb niisugune kaasusprogramm. Tartu maantee, see on siis ringristikust alates Elva linna piirini, et seal jalakäijate liiklemine on suhteliselt ohtlik, et see on lisandunud. Siis Urni matmisplats Kallistule, mis on vajalik ja aru saada. Siis on lisandunud Elva linna sauna ehitus. Siis on tegevuskavas turuplatsi funksionaalseks muutmine, kuna tegemist on suure tehtud investeeringuga, mis kahjus päris selliselt ei toimi, nagu ta oli mõeldud. Ja sooviks, et ikkagi see turuplats saaks oma funksionaalse tegevuse. Siis raudtejaama ümbruse rekonstrueerimine. Siis sai sinna juurt lauluvõrmeku renoveerimine, ligikino operatuur, uue linna staadiumprojekteerimine. Siis sai seal muudetud seda, et Argi järve ümbruse
Lasnamäe Arvi järve ümbruse projekti realiseerida, sinna sai juurde lisatud hea avalik ruum. See on suur muudatus. Et aga Arvi järve osal langes ka välja? Ei. Seletuskirjas ma nii suuret. Ei. Siis avalikud toalettid. Ja sai sealt välja võetud Tartumaa Ellove riike, mis on siis juba olnud. Siis sai juurde õnnesele investeeringud loone parandamisse. Ja jätkuvad investeeringud muusikakooli hoonesse. Ja kultuuri ja vabaaja keskuse renoveerimine, siis see asendus loomemajanduse ja külastuskeskuse ka. Enne oli see loomemajandus ja külastuskeskus on sees. Nüüd on kultuuri ja vabaaja keskuse renoveerimine. Ja lisandus tervise ja sotsioolkande valdkonda käsipuudega valde linnavalitsuse on. Jah, see on see väike asja, et seda peab minna võiks hoone tagama ilmselt, aga sealt langesid ära ka kõik mitmed punktid, mis tegelikult olid otseselt selles kaasamises osalenud inimeste ettepanekud, et need ei olnud siin suvaliselt tekkinud. Eriti, mis puudutab seal mainekujunduse poolt ja seal teid päris mitmed punktid, see kirjas olid nad välja ka toodud, mis on seal ära langenud. Ja see on väljavõttu tegevused ettevõtluse turismi ja maine kujunduse valdkonnas, kuna nende detailsusaste oli liiga kitsas ja uues tegevuses kavas ei ole siis järgmised tegevusi nagu sidemide arendamine Tartu reisi korraldajatega, juurde jõudusti kajastava trükkise välja andmine, konkreetselt tegevuste ja kohapõhiste võimaluste määratamine, kaasa arvatud lugude loomise tegevuses ja kaasatava ressurssi vajaduse hindamine iga arendusvõimaluse puhul. Et tegelikult need on sellised taktikalised tegevused igal juhul vajalikud, mis iganes otsustatakse. Et need ei näe probleemist. Aitäh. Aga ma ei saanud vastust, et tegelikult oli ju küsimus see, et kas te peate nii õigus, et nii laialdase kaasamisega moodustatud dokument üksikult inimeste suva järgi ära muudetakse. Selle tahaks vastust saada, siis olen aru. Et kindlasti ei ole tegemist üksikult inimeste suva järgi, vaid analüüsi tulemusel tehtud otsused on sellised. Üksikult inimeste analüüsi tulemused. Aitäh. No, ma nii veel täiendaks, et tegelikult on vahe, et komissioni arutelud, et sotsiaalkomissioni, mis spordikomissioni arutelud, et lihtsalt kõik komissionid meile ei olnud seda arutada. Ja paljuski on siin tegemist lihtsalt selles mõttes nagu kahe dokumendi lihtsalt kuus kaastamisega. Ja väga paljud asjad olid juba varasemast ja sisse jääd märki, et noh, mis oli juba eelmise aasta teeles sisse viimalt. No, näiteks maa- ja keskkonnakomissioonile esitati küsimused, et palun me saate ideid lihtsiseks täiendamiseks, siis see tulumiselt on tehtud ettepanekud. See on see viimane võimalus või kõik jaanus, et mõned komissioonid tegelikult see põhjalikumalt mõned need hinnapäeselt. Ma olin kõrtu teiega, et see ettevõttes turismikomissioon ka ajal tegelikult. Jah, vabandust, siis teiega kõrtsite. Sõnes aga on inimesi vaadatud küll. Aitäh, kas on veel küsimus, et Toomas Järva toob? Aitan vastu just, et ei ole kaasatud inimesi. Reed eiti ette eelmisele koalitsiooni linna valitsusele ja valimisliit, et ei ole kaasatud inimesi ja tehakse kabineti valguses nii arengukavad kui dokumentsid tegelikult käituti täpselt samamoodi nagu või veel kitsamas ringis kui varasemalt. Et igal juhul see, et arengukava muudatused saadetakse komissioonidele lihtsalt tutvumiseks või kinnitamiseks, see ei ole kaasamine. Ja ma lihtsalt ütlen, et eelmise aasta 30. septembri arengu kava poolt hääletas 15 volinikku, millest selline muudatuse tahe, et 15 volinikku oli eelmise aasta arengu kava, mis kinnitati poolt ja nüüd hääletakse kohe kardinaalist muudatus sisse viia. Iga aasta on esine tegevuspikus.
Jah, et selles suhtes, et ma võiks jääb kohta niimoodi kommenteerida, et ega, ega arengkava ei ole dogma, et kui käesoleva linnavalitsusel minu mõelest tuli paremad ideed, mis moodi arengkava võiks välja näha kaasatud eelarvestrateegia, siis ma ei näe suutse probleemi, miks ei läks seda muud pool toetada, et kui see linnavalt kasutama. Kindlasti eelmise aasta valguses 15 poolt näitavad tolle info valguses, et tolle hetkel oli arengkava väga hea toetatav, aga täna aasta aegiselt mööda ja sellest on ka otsused on muutunud, et on kas sama loomulajanduskeskuse. Et me ei saa juba siis jääda nii-öelda saadukohadesse kinni, kui elu reaalselt muutub. Eks ma saan meil küsimus? Konkreetselt Toomas, et kas spordi komissionis me arutasime arengukava väärdelt ajaliselt rida reaalt, kõik, mis meie valdkonda kuulus. Me olid päris tugevad vaidlused, hääletasime, ei läinud ühe häälselt ühele või teisele poole, vaid oli ka nii-öelda 5-6 häälet, nii et mina näen üldse spordikomissioni või spordi valdkonnas ei ole seda arutatud. Ja muutsime ära, näiteks nüüd päe tuleb ka kohe selle mõtte, et juba linnas maratoni finish teha. See oli eelmas ära kolmas sees, me muutsime selle ära, nii et on tehtud otsuseid, on arutatud, ma ei tea, ma ei osa teiste komissioni teist rääkida, aga meil on konkreetselt arutatud. Kas see maratoni sisse? Ma küsin, et mis aasta siis Elva saab oodatud spordioone, et me näeme, et laste arv nagu põhikooli osas kasvab ja see spordioonina vajalikus on ikka väga põhjendatud. On põhjendatud. 2017-2018. Saavad lapsed minna uude hoonesse sporti? Jah, praegu on küll hea takistus, et nad ei saaks sinna spordioonina. En väga tunnus. Aitäh. Eiti Jansson, palun. Investeeringute kavast on välja jäetud kunstmuga välja kogu ehitus 50 000 põhjendusega, et see on selles aastas juba planeeritud. Kas see teostatakse see aasta? Tähendab, nüüd on notaris käidud, kõik ametid on oma vastavad load annud. Et siis nüüd saab ehituse raha. No võtled, kas see reaalne raha liikumine toimub sellel aastal juba? Peaks toimuma. Põhi saab sellel aastal valmis. Peaks toimuma. Kui ilmas on olnud luba, siis praeguse seisuga luba. Aitäh. Meie küsimus. Küsimus ei ole. Seda paneme nimetatud eelnõu hääletusena. Kes on selle poolt, et Elva linna arengukava 2012-2020 muutmine sellisel kujul kinnitada, palun anda käega märku, kes on selle poolt. Kas Toomas on käsi püsti? 8 poolt häält, seega on otsus vastu väljatud.